Bienveni dan nouvel emision Astuce du Chef. Azordi, mo pou prezant zot enn reset tre fasil ki kapav fer lakaz. Toudabor, avan mo koumans fer mo briyos, mo prezant zot mo bann ingredian ki mo servi. Nou bizin lafarinn, le an poud, disel, disik, levir, amelioran, ber, e apre, an dernie, nou bizin esans bergamot e delo. Pou koumanse, mo melanz tou bann ingredian sek ansam avek lame. E lerla, mo pou azout dizef. La, nou melanz bann ingredian mouye avek sek ansam. Apre, nou met delo. La, mo azout nou diber glase. E la, mo pou azout mo esans bergamot, zot pou trouve li bien minim. Kouma nou lav linz, nou tir li lor latab koumsa. La, mo bizin bat li 15 minit. La, nou azout enn tigit fleraz. Fleraz, ki savedir? Fleraz, se enn tigit lafarinn ki nou soupoudre. Taler, ti pe kol-kole dan mo lame, get aster kouma pena enn mark kol-kole lor latab. Ou trouve la? Li fini pare lapat la. La, mo pou les li repoze dan enn bol pandan 1 er tan. E mo kouver li avek enn torson. Les li 1 er tan, li bizin vinn doub volim. Pou pin rezin, nou bizin rezin. E krem patisier, nou bizin nou dile likid, disik, kestard. Si pena kestard, nou kapav servi cornflour, dizef, esans vani, delo, e pou donn gou dan pin rezin, nou bizin lapoud kanel. Pou realiz nou krem patisier, nou bizin nou dile likid. Nou les li bwi. Nou met mwatie disik dedan. Nou fwete. La, nou les li fwete ziska tou disik la fonn. Aster, pou realiz nou lot etap, nou pran enn bol, nou met trwa dizef, me selman nou ena de dizef avek enn zonn. Zonn la ki fer nou met li, se, on va dire, pou fer lakrem patisier vinn konsistan. E lamwatie disik nou met avek zonn def. Enn lot ti astis ankor, fode pa nou oubliye bann madam menazer. Kouma nou met nou disik avek nou zonn def, nou bizin fwete vit-vit. Si nou les li, li pou kwi nou zonn def avek sa. Nou bizin fwet li. Vwala. Enn lot ti astis ankor, nou kestard, fode pa nou met direk dan dizef la. Ki fer li fer grimo. E nou bizin azout inpe delo ar li. Enn delo, pena mezir sa. Apepre pou 50 ml gram kestard, nou met enn 60 ml delo. Vwala. Nou disoud li bien. Pena grimo ditou. La. Lerla nou met li dan nou dizef la. Nou fwete bien. Vwala. Ou trouve pena grimo, pena nanye. Epi aster nou azout nou esans vani. Vwala. Nou atann nou dile bwi, epi nou azout sa melanz la, kestard, zonn def la ladan avek dizef, pou nou fer li epesi. Li pou vinn enn lakrem patisier ou enn kestard krim, kouma nou dir lakaz. Nou vid nou laparey kestard, la nou remie. Ki fer? Letan li pe bwi, li pou kontigne kwi, kontigne kwi, kontigne kwi. La, kestard la pou gonfle, li pou kwi. Koumsa, kan nou manz nou kestard, li pou lis, li pou kreme. Li pa pou, on va dir, ena bann ti disik-disik dan nou labous. E vwala, li pe koumans epesi. La, nou tegn dife, li fini pare. La, nou bizin les li refrwadir. Si ou pa prese, ou les li refrwadir dan enn bol. Swa, si ou anvi manz ou briyos vit-vit, nou met enn plak ki nou kapav met li la, li refrwadir vit. Nou etal li, li pou gagn so ler, li pou fini refrwadir. Si nou met li so dan nou lapat briyos, nou briyos pou monte tro vit. Vwala, apre 1 er tan ki nou lapat briyos inn repoze, aster nou pou al fer nou pin o rezin. Nou vid nou lapat briyos lor latab. La nou tir ler dan nou lapat briyos. Vwala. E nou met nou lafarinn. La mo tal lapat la bien mins. An longer. Vwala. Get sa bann teknik, bann astis ki mo fer la. Zame mo bizin vir lapat la. Fode pa mo vir li koumsa, lapat la pou kraze. Nek mo roul li lor mo roulo, nou met inpe lafarinn. Mo roul li lor mo roulo la, apre nek mo roul li la. La mo kapav galoupe ar li, isi, ar li, isi, li pou tonbe. La, mo vir li. Sa se bann ti astis ki zot bizin aprann. Vwala. Vwala. La nou poz nou so laba. Mintnan nou met nou krem patisier ki nou fini fer taler la. Finn refrwadir, li vinn epe epe. La nou bat li inpe, nou bizin bat li bien. Vwala. La nou met dan nou pin o rezin, lapat briyos. Vwala. Fini. Nou kapav pran samem nou pase. Vwala. Swa nou pran enn, ouswa enn lot spatil, si nou ena. Vwala. Lapoud kanel. Nou soupre nou lapoud kanel bien. Vwala. Fode pa nou met tro boukou, nou gagn kanel la vinn amer. Epi nou azout nou rezin. Nou azout li la. E kouma mo dir, pin o rezin, nou bizin gagn rezin partou. Pa enn plas nou manze, nou gagn enn tigit rezin, lot la nou pa gagn rezin. Sa nou bizin met li bien partou. La, nou pou al tourn nou pin o rezin. Me avan nou tourn nou pin rezin, nou bizin pas enn tigit dorir la rebor pou li, wader li kole bien, pou li pa sorti krem patisier la, pou li pa ouver dan four. Ok, la enn lot ti astis, gete kouma mo pe roul sa bien. E nou tourn li koumansman la. Vwala. Apre nou roul dousman, dousman. Vwala. Get sa ti astis la, wader to pe kont kas, koumsa. La. Nou sere, nou tourn touzour. Nou revinn la ankor. Nou sere. Nou rekoumans la ankor. Nou sere. Vwala. La. La, kot nou ariv kot sa, samem nou met sa dorir la. Sa, li pou kol dan sa lapat la, la. Vwala. Nou pin rezin, li fini vinn la. La, nou apel sa, kouma enn mo teknik, nou apel sa enn bobes. Fode mo koup li, ase fode pa ena bann gro gro ledwa. Enn ledwa normal, omwin kat dwa. Mo fer li la. Mo koup li la, mo pran mem lapat, enn lot ti astis, mo pran sa mem lapat la, mo mezir li la, mo koup li la. Mo ale. Vwala. Nou poz lor plak, nou pran nou lame, nou fer kouma enn pom la, nou tign li la, apre nou fer li koumsa. Nou refer enn lot la, nou repeze koumsa. Nou refer enn lot la, nou refer li koumsa. Aster, pou met deziem soz, nou bizin atann li an kinkons, ant. Vwala, la. La. Kinkons, se enn, de, trwa, li vinn de. Enn, de, trwa, li vinn de. Li ale koumsa. Vwala. Sa nou donn li lespas pou nou briyos devlope bien. Li pa pou kol ar so kamarad boukou. La, mo pas dorir. Pas dorir la, si nou ena enn stil pas dorir, enn teknik pas dorir, vwala, partou. Vwala. La, nou pou les li repoze 1 er tan. Apre, nou pou pas o four a 180 degre pandan 15 a 20 minit. Me pa oubliye, avan nou met nou briyos dan four, nou bizin les li presofe 15 minit avan. Vwala, nou pin rezin pare. Aster nou pou al fer enn napaz lor la. Napaz, se enn jam apriko ki mo met inpe delo, apre mo bwi li. Mo les li epesi enn tigit. Aster nou pas li lor nou pin o rezin. Li donn li enn textir inpe lanvi manze, inpe glase. La, mo pou azout inpe koko an poud. Li fakiltatif. Vwala. Vwala mo pin o rezin pare. Mo espere ki zot pou swiv mo teknik, bann ti astis ki mo donn zot. E zot fer li lakaz. Mersi e a la prosenn fwa.